And they used to keep the rhythm, but it was sung very slowly. It was a walking song. All right. Lâret oa din, I was told, oan butuner, that I was a smoker, a lonker chistr and a swallower of cider. I'm a cater. I'm going after women. And that's it. Komañs a oan bet da Shiraz ha tud yaouank da 'n em garat. Komañs a oan bet da Shiraz ha tud yaouank da 'n em garat. Hag aze 'ma ankouaet kalz traoù peogwir me 'oa aet kuit deus Breizh. Hag tamm-ha-tamm 'benn labourion 'ba ar jardin dreist da dro. But when she would start to work in her garden, because of that's where she learned them, and different types of work. And she heard the clock, and she was still working in the garden, realized that the days were getting longer, and just the words came. And to her amazement, all of the song, just she was able to unravel all the song. Sa ma mamm a zav dezhañ. Ma ma mamm a zav dezhañ. A zav dezhañ an ti nevez, zav atañ dezhañ ar bord mor. Ma zav an ti nevez, savet ar bord ar mor. And discounting from 12, from 11, from 10, etc. And what is ascribed to each number gets more and more complicated as a song. So it starts with just one line, then two, then maybe one again, but then four, then six, then eight lines for each number. And some other people like Luzel, who was also mentioned, who collected tales in the north of Brittany, Luzel thought it was just like a child song to learn to pronounce things. Oc'han deus an driedran, petra glaskez hi bremañ. Jobig kan filore, Jobig petra 'faot dit-te. Ur ganaouenn diganit-te. Ha petra 'ganin-me dit-te. Ur c'han deus an 12 kodran, petra 'ouiez-te bremañ? Ur wiz hag un porc'hell, dont en em joc'hel, a lâr an eil d'egile, borc'hel da borc'hel, joc'hel da joc'hel. O ki chase, dont eus an asamble, o lâr o mez dezhe, setu radaze. Hi c'haset hag digaset, ken vo hi zapet dime vo digaset bar meus ar vo laket. Dek den armet, on dimeus an arnet, ur vejou torret, ur rochedoù gwadet, un dreud abelet, peus mont ablimet. Nav den bemdez, ve ganin o tornet, trio laka trio, lema trio, frapa war al leur, kichen ti ma breur. Eizh karr nevez, dont deus a blo nevez, leun a vein nevez, dañjerus o buhez. Seizh deiz, seiz vloaz, c'hwec'h breur, c'hwec'h c'hoar, pemp bioc'h du moal, dont deus ar c'hoad-teñval. Ar pevare deus ar c'hêr, o disputas a weter, tri ha tri hag o merc'h-tri, daou pesac'h an avank din un diaboli da wari. O c'han deus an 12 dran, me ne oaran kin bremañ. Ur c'han deus an 12 dran, Me ne